So na tamata se macala sara ga. Io. Relax sara ga, qai cruise sara ga mai vata na noqu lori. Oi. Qai caka na veisui, man. Qo na motoka vulavula? Se na lori levu? Ka levu na carrier. Oi. Okay. Qai viritaka loma na wai, man. Oi. Keirau suasua sara ga, qai rai vaqo mai kele la dua na qo na lamp post. Ia. Qai rai vaqo ni tosote sa brown tale, re. O, ko ratou sa mix vata na wai vata kei na soso qori. Re, what kind style that one? I know only water, not only dirty water. Re, baci ratou viritaka na yaqona vei keitou. Iko me sa lausi ga vaya, ni sa dua ni e dua na koro vaya, ni sa veisui. Ko iko signal, park on the side of the road. Get out from the car. Ko iko kaci mada ko ratou. Oi! Oi, me keitou cici sobu. Na time ko ratou sa bisui, sa suasua nomu isulu, have to give the vakamamaca. Ai, ka dina, Maikeli. Kevaka ko ratou sa lako tiko dua na motoka, ko ratou sa sui e dua na motoka, sa suasua na motoka, vakamamacataki koya vua na dua na motoka. Oi! Koya o rawa ni lesu tale ke, are? Dika tale dua na motoka, dela ni motoka. Oi, me peka. Ko ratou suia vaqo na motoka sa suasua. Qai kida calo iko sa ko ratou toro mai dua tale na motoka ka vou. Qai biu na on top of it. Ko iko qai tara qo ratou. Ei, na ka ni cava qo? Are keitou sa suia na motoka, keitou sa vakamamaca tale dua na motoka. Ai, oi, me keitou sa vaki veibogi ga lesu tale vei Gary. O, qo na ka ko iko sa duru tiko. Oi. Qo sega, qo levu na ka sa rawa ni na caka i kea. Dua, e laki sisi dua na motoka e lako tiko mai. Io, e? Dina. Baleta ni levu ni qo kina cala au kona sa na vaqo. Kona, oi. Oi. Off road, off road. Ni vadodonu tu na gaunisala, au qai kona tale na gaunisala. Vadodonu. Dina, kona laini cici tiko mai. Sa. Qai ni ka ni laki ni sini on tiko mai, ni au rawa ni coqa vata kei koya. Io. Qai picture taka ni sa lesu tu mai au ko na oti na ciwa. Na yaqona tu sara tu mai. Oti ya sa qai dua tale tu vua na jibi tamata. Cruise sara tu ga mai o koya. Qai na wai ni wai. Qai na wai ni na wai, qai sega wale ga ni wai. Wai vata kei na soso. Ba. Koya sa tukuna levu ni katakata. Io. Au vaqo vei noqu, ko dua noqu tacina dabe tiko. Mataqali style vaqo, man. Voleka sara ni me vasoburi koya tale ga. A sa solia tale ga dua na ivakavuvuli vei iko Babu, e. Na time 9 o'clock, na cava lako tiko cruise tiko na bogi na gaunisala. You should be home with your family. Io. Sega, ena veisureti so na gauna. Na lala, na friend, na gauna ni mataqali style. Oti ga keda na busy tale. Koya au tale ga. Keda na cakava tale noda itavi. Right back kina. Koya au tale ga na time ko iko sa qiri mai na noa, vosoti au sara kau sa lasutaki iko. Sa sini dua na visita lako mai vale. Koya ko sa via relax ga na. Kau sa via, kau sa time sa raica na wife sa tiko vale kece na gone. Kau sa raica na kuro sa buta tiko dua na stew na. Ba, chicken stew na noa sa buta tiko kau sa raica. So what's the use for me saying yes to you to go come and drink grog again with you? Sa buta tiko na vakayakavi, stay home, eat nice food and sleep. Ko iko me vosa vadodonu, ko na. Tabaki vou, e? E, oti na lima, Bedra Bula, ko sa raica sa qiri mo ko vei au. So, hey, what you doing? I'm at home with the family. Oh, okay. Au sa tarogi koya sara vakacava? Sa ga dua ga na sit down lailai. Au sa tukuna vei koya, Babu, au osooso tiko vakalailai. Dua tiko na vulagi vakarauqai tiko mai qo. Sa lasutaki koya. Vulagi ga na stew. Laukana tale vulagi. Na time ko iko sa raica ni sa tiko vata na family, nice food at home. Why go out and drink? Raica? Na ka dina, ka dina. Na time ko iko sa lako na bogi, raica. Sa sotava na wai vata na soso. Ba, be sega, o koya dua na ka. Sa oti na vatawase. Vatawase. Sa qai. Sega, sa lako tiko. Vakatawase, Babu. Na vakatawase i Viti, raica tiko, ko iko sa lako tiko town na gauna qo. Dua ga lululu, Happy New Year. Dua ga lululu, Happy New Year. Io, io, io. Koya au sa taro na veisui. Koya au sa taro na veisui, ke oti vodo ni sa school start. Ai? Tekivu na vuli. Tekivu na vuli. Tekivu na vuli na Moniti, ko iko na qai raica ni sa na malumu sobu na veisui. Vata kei na qiri kava. Na time qo, ko ratou na gone kitaka tiko na veisui, sa tiko vale. Bula tiko. Ko ratou ga na gone sa beat tiko na kava, ko ratou ga na gone sa kitaka tiko na veisui. Raica ga me start na vuli kecekece na ka oti. Na vale vo sega sara ni kila, kila, ke bogi nikua, ke lako dua na vanua. Noqu window i cake sara. Dua na kena plastic, qai sellotape taki tale. Ko au sa taroga tiko, ko au sa taroga tiko na social media, na gauna cava kedatou sa na qai stop me tukuna na Happy New Year. Ko iko lako town, kecekece na vanua, time lululu na gauna qo. Happy New Year. Time lululu, Happy New Year. Are, Happy New Year. Happy New Year only when sa tawase na yabaki 2018, 2019, 12 na bogi levu, we only say Happy New Year that time. Right, right. Kece na time sa lululu tiko, Happy New Year, Happy New Year. A sa ko vata ne, I'm not Michael, ko sa sini vei fastaka na Happy New Year. Yeah. Se na cava qo, au via kataka ga na veisui. Au via kila ga se o cei na gone mai Tamavuakoro e a suvi au ena bogi. Ko ni sotavi au na public convenience. Ia, kemudou na gone mai Tamavuakoro, dou veisui tiko na bogi. Qarauna tiko na lori, gunu sara, ra kakua ni sui na lori. Raica i Babu sa cudru sara ga. Ni a lausui na nona motoka ena bogi vata kei koya. Vakabula, au sini tobale cake na nona koro. E sega wale ga ni veisui vanawai. Io. Wai vata kei na soso. Ba, pre, bab, sa qilai so mada ga, e. Kalougata sega ni toka. Au kaya ni sa qilai so tu mada ga o draiva. Qai sui tale na. Au kila ko tamata veisui sini raici au. Ko e veiveisuitaki pasidia ga. Ni noqu tacina sa suasua kece sara ga. Ni dua na sote vulavula dara tiko koya. Keitou qai kele dua na cava qo na duri cina. Cina, io. Kele vaqo, qai raica vaqo, qai gone. Vaka iko cava, iko luoci iko ga. Ni brown tu nona sote. Pre papa, au na noqu katakata niu mai qusava lori tani na bogi me. Iko ga sa cala sara ga, iko mo a kele vakavinaka e sa ni koro mai Tamavua. Sobu mai tu bo luvata na musote. Ko cei sa veisui ke? Veisui na uluna qai cici cake. Cici cake loma ni koro. Qai lai cake kina. Ni caka ni rova dei wai loku. Qai kele i kena au vita sa i vei na pasi na draiva ni lori qo. Vaqo tona la sega ko sa cici sobu tale wai loku. E, vinaka vakalevu mai kele ya. Cici ga ni Tamavua koro, ratou qai cemuri koya tale na cauravou mai Tamavua koro, qai biuta sobu i wai loku. Qai lai tao ga mai na vale nei Zoe, FM 96. Wele. Meu sini lesu tale mai. Okay, Babu, thank you very much. Vinaka, vinaka. Na Babu Vameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? E, Michael, yawa, ko ni lako re, qo dua na. Dua na dedication? Dua na dedication qo, Badi. Badi Rokowai? Rokowai, ya, Badi Rokowai. Ia. Vata kei. Vata kei Jope Rokoyadre. Ia. Vata kei Yadravu family. Yaravoli, Yaravoli family. Cava qo, Yadra se? Yaravoli family. Yaravoli family e Farnborough. Farnborough. Sa, i vei qo, England? England, they listening right now. Oh, yadra vinaka, yadra vinaka. Yaravoli family, my Farnborough. Wow, good day, mate. Vinaka vakalevu na varogo tiko mai England. Pa, pa, Korau pa. Korau sa Make sure grog tiko. Sa i vei? Ko. Ke, England. Korau sa, korau sa grog tiko this time. Oh, Badi Rokovari. Rokowai. Oi, Badi Rokowai, vosoti au, vosoti na nomu writing tale ga qo, vaka iko se vuli tiko, ha. Badi Rokowai vata kei Jope Rokoyadre, they drinking grog right now in England. Rau sa nanuma tale ga na vuvale na family na Qarauna tiko na noqu vosa. Io. Maca ga nomudrau yaqona, ke kemudrau lako dua na vanua, ke kemudrau via toso tale. Io. Io. Biuta cake nomudrau iloilo. Baleta na veisui. Veisui, then kemudou na pastor ka dua na koro. Io. Ke kemudrau via tovolea me sobu, kemudrau sa mateni ruarua mada ga. Io, ni sa mateni na yaqona. Na kevalagi sa vavadua. De na qai rau mateni na yaqona, rau pasitaka na Buckingham Palace. Qai rau kidacala rau sa lusui mai vei Na iro na guards sa duri tu kea. Au sa na tu ga i ke. Baleta? Au sa na davo ga i ke.